أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. ЦохӀониги, мисалалъе, бусурбанчи вукӀине ватиларо жинда заман-заманалъаги цо ракӀалде кколарев, заман-заманалъаги жинца пикру гьабуларев, яги жинца жиндаго, жиндиего суал кьоларев, жив Аллагьасда аскӀов кинав чида вугила абун. Яги жив Аллагьасда аскӀов къабулавдай вуго, Аллагьас нахъчӀваравдай вуго. Цинги жив Аллагьасе вокьуладай, вокьулародай абун. Гьеб жо бусурбанчиясулъ, цинги муъминчиясулъ букӀине кколеб, муъминчиясе рахӀат тезе бегьулареб суал ккола гьеб. Мисалалъе босана, нилъеда лъалаха, дуниялалъул мисалда босана, нилъ руго батӀи-батӀияб хъулухъалъул, ишалъул гӀадамал. Щинасул букӀуна жив жиндие мутӀигӀлъизе кколев тӀад тарав чи, начальник вукӀуна, директор вукӀуна, цоги тӀад тарав чи вукӀуна. Нилъеца хӀаракат бахъула хӀалкӀвараб къадаралъ нилъерго гъов тӀад вугесда аскӀоб къадру-къиматги букӀине, гъосда аскӀоб нилъерго рагӀиги букӀине, аскӀов араб мехалъ нилъер къваригӀелги тӀубазе. Гьанже гъодинабго къагӀидаялъ нилъер чан чидай вукӀуна, гъов тӀад вугев начальникасда аскӀов жив къадру-къимат бугевлъун вукӀине хӀаракат бахъулев киниги, Аллагьасда аскӀовги жиндирго къадру-къиматги букӀине, Аллагьасда аскӀов къабулавлъунги вукӀине, Аллагьасе вокьулев лагълъунги жив вукӀине. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда нилъеца цо кӀудияб кӀвар кьоларо элде. Амма гьеб буго цинги дуниялалъулги талихӀ, ахираталъулги талихӀ, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьи. Гьаниб суал бачӀинзе бегьула, мисалалъе, жиндие Аллагь вокьулин абун. Гьеб жиндие Аллагь вокьи лъицаниги нахъги чӀваларо, лъицаниги гьелде инкарги гьабуларо. Гьаниб нилъеда лъазе ккараб жо буго, лагъасе Аллагь вокьиги, Аллагьасе лагъ вокьиги батӀи-батӀияб жо ккола, гьеб цохӀо жо гуро. Нилъер хвасарлъиги нилъер талихӀги буго ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъ рокьиялъулъ, нилъее Аллагь вокьиялъулъ гуро хвасарлъи бугеб. Гьединлъидал нилъеца къаси гьаниб рехсей гьабизе буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъул гӀаламатал руго гӀемерал, гьездасан цо нилъер заман гӀураб къадаралъ анкьго гӀаламаталъул рехсей гьабила. Щайгурого, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьи, гьеб дуниялалъулги ахираталъулги талихӀ ккола чиясе. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьараб мехалъ, хӀадисалда абухъе, Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, цо нухалъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосул асхӀабзабиги нухдасан унаго, гъоба нухда букӀанила гьитӀинаб лъимер, тӀаде бахъун билълъине жиндаго кӀоларебха. Гьанже гъол аварагги асхӀабзабиги гъоб жамагӀат къокъа нухдасан бачӀунеб бихьараб мехалъ, доя квалквадулей йикӀарай гъол лъимадул эбел, ва бугелъул бугебги тун, кинабго рехун тун, екерун ячӀун, гъоб лъимерги каранде къан, я дир вас, я дир васин абун, нахъе анила гъоб лъимерги бачун нухдаса. Гьанже гъоб кинабго бихьарал асхӀабзабаз гъолъ цинги асарги гьабурал, эбелалъ тӀинчӀалъул тӀалаб гьабулеб къагӀидаха. Гъоз гьикъулеб буго аварагасда: «Я Расулаллагь, ма канат гьазигьи литулкъия ибнагьа финнари?» Я Бичасул Расул, гьай гӀаданалъни, гьай эбелалъни жиндир тӀинчӀ, жиндир лъимер цинги цӀада бекизе биччалищха абун. Биччалищха абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ла, биччаларо, щайгурелъул гъоб ккола эбелалъул тӀинчӀ». Хадубги абулеб буго аварагас: «Ва ла юлкъиллагьу хӀабибагьу финнари», гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасги жиндие вокьарав жиндир лагъ жужахӀалъул цӀадаве виччаларо къиямасеб къоялъ. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, цинги ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьи, ТӀадегӀанав Аллагьасе живго вокьи, гьелъул ургъел гьабизе ккараб, цинги бусурбанчиясе, муъминчиясе рахӀат тезе бегьулареб суал ккола гьеб, заман-заманалъ ракӀалде ккезе ккола, жив Аллагьасда аскӀов къабулав вугодай, жив Аллагьасе вокьулевлъун вугодай, гьаб дуниялалда гӀумруги тӀамун, цинги Аллагьасе гӀибадат гьабулевлъунги вукӀун, нагагьса Аллагьасул ццин бахъараса, Аллагьас цинги вачахъараса ватанани абураб суалаз чиясе рахӀат тезе бегьуларо. Цинги гьел Аллагьасе лагъ вокьиялъул гӀаламатазул хӀакъалъулъ бицанани тӀоцебесеб, Гьеб гӀаламатасан ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас дуе квербакъи иманалъеги, Аллагьасул дин исламалъеги. Гьеле ккола бищун тӀоцебесеб гӀаламат. Нилъеца гьаб жо рагӀараб мехалъ, цинги абилаха, «АлхӀамдулиллагь», илан абун. Щайгурелъул нилъеда лъала, дуниялалда тӀад вуго 8 миллиардалде гӀагарав чи, гьезда гьоркьосан цинги миллиард хадуб гурони бусурбанчи гьечӀо гьаб дуниялалда тӀад, гьезда гьоркьоса талихӀ кьурал чагӀи нилъги руго, гьаниб мугӀрул ракьандаги рукӀун. Цинги хутӀа-хутӀарал гӀаламатал нилъелъа ратила я ратиларо, амма гьеб гӀаламатни Аллагьас нилъее кьун буго, алхӀамдулиллагь, кида къадги цинги нилъ жужахӀалъул агьлулъун рукӀинаро абураб цо Аллагьасде хьул бижулеб буго гьеб бакӀалда. Гьеб гӀаламат Аллагьас нилъее кьун бугелъулха. Ибн МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нужеда гьоркьор бикьун буго нужер тӀабигӀатал. Цоясе иман кьун буго, цоясе кьун гьечӀо. Гьадин нужер тӀабигӀатал рикьун руго нужеда гьоркьор, нужеда гьоркьор нужерго ризкъи, боцӀи бикьараб киниги. Хадубги абулеб буго аварагас: «وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас боцӀи кьола жиндие вокьарасеги вокьичӀесеги. «ولا يعطي الإيمان إلا من يحب». Амма иман кьоларо Аллагьас жиндие вокьарав лагъасе гурого. Гьелъ нахъеги, диналъул вацал, гьеб кӀудияб нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккараб нигӀмат буго. Нилъеда гьеб нигӀматалъул жакъа гьаниб бицун, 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 гьеб кигӀан бицананиги гьелъул бичӀчӀун бахъунаро, нилъеда гьеб бичӀчӀула нилъеца къиямасеб къоялъ гьав доб рокъове, цинги дов цояв гьаб рокъове, кӀиябго рокъоре жиндир-жиндир агьлу буссараб мехалъ, абадиялъго гьадаб рокъовги чӀезе ккараб мехалъ, гьеб мехалъ бичӀчӀула нилъеда гьелъул талихӀ. Цинги гьаб хӀадис бицараб буго Бухариясги ТӀабараниясги. Гьединлъидал нилъеца, мисалалъе, гьаб дуниялалъул рокъоб рукӀуна гӀемер-гӀемерал гӀадамал руго, нилъеда берда цереги руго, жидее Аллагьас боцӀиги кьурал, жал Аллагьас дуниялалъул рокъоб рахӀаталдаги хьихьарал, чанги-чанги, мисалалъе, ТӀадегӀанав Аллагьасул вукӀуна лагъ, рукӀуна цинги гӀалимзаби, рукӀуна Аллагьасул вализаби, гъозие кьечӀеб рахӀатги, гъозие кьечӀеб цинги дуниялалъул боцӀиги, санагӀалъиги кьечӀел гӀемер-гӀемерал чагӀи руго гьаб дуниялалда тӀад. Нилъедаги цо ккола цинги тӀаде балагьун, балагьха цо Аллагьас азе кьун бугеб талихӀилан абун. Амма хӀакъикъаталда унго-унгояб талихӀ гъозие букӀунаро гъолда цадахъ иман гьечӀонани. Цинги иман букӀун тун хадусала, боцӀи гьечӀонаниги гьебги батӀа кӀудияб чиясе къей кколаро. Амма боцӀиги букӀун, иман гьечӀони гьеб ккола чиясул талихӀ къин. Гьелъ нилъеца нахъ босун, тӀад-тӀад вуссун, Аллагьасе шукру гьабизе ккараб жо ва аварагас хӀадисалда абухъеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги Аллагьас иман кьоларила жиндие вокьарав лагъасе гурого. Гьеб буго цо гӀаламат. КӀиабилеб гӀаламатасан ккола ТӀадегӀанав Аллагьасе жиндир лагъ вокьиялъе, гьев лагъ Аллагьас цӀуни гьаб дуниялалъул питнаялдаса. Дуниялалъул рукӀунаха шагьватал, нилъеца абулеб питнаилан абун балагьал, къварилъи гьеб гуро. Гьаб дуниял хӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сифат гьабун буго дуниялалъе: «حلوة خضرة», гьаб дуниял бугила гьуинаб, цинги гӀурччинаб жо бугила гьаб. Ай гьалъул магӀнаха, гьуинаб жо букӀуна кваназе бокьулеб, гӀурччинаб букӀуна беразе бихьизе бокьулеб. Гьагъадин кваназе цинги бихьизе бокьулеб, тӀаде ракӀ цӀараб жо бугила гьаб дуниял. Гьагъадин дуниял буго, эл цинги дуниял гъодинаб букӀиналъ, гӀемер-гӀемерав чи гуккула гъоб дуниялалъ. Чанги-чанги гӀелму цӀаларги гуккарав вуго, чанги-чанги байбихьуда жиндир гӀумрулудул авал лъикӀаб букӀун тун хадуб цинги гъоб дуниял жиндихъа кодобе щвараб мехалъ гъолъ гъоркье рехаралги гӀемер руго мисалал. Ил хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله عز وجل يحمي عبده المؤمن في الدنيا وهو يحبه كما تحمون مريضكم الطعام والشراب تخافون عليه». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир муъминав лагъ цӀунула гьаб дуниялалъул рокъо, Аллагьасе гьев лагъ вокьулевги вукӀуна. Нужеца нужерго унтарав цӀунулев киниги гъосие кигӀан бокьананиги нужеца кьоларо гъосие, кваназеги кьоларо, гьекъезеги, щай врачас, тухтурас абун буго гьесие бегьуларин абун. КигӀан гъосие бокьун нужеца кьоларо гъосие гъоб, щай кьолареб? «تخافون عليه». Нуж хӀинкъула гъосие тухтурас кьогелин араб жо кьунани, гъов дагьабги цӀакъ унтиялда. Гьединго жакъа нилъее лъиеха, мисалалъе, дуниялалъул боцӀи бокьилареб? Бокьула, цинги гӀакъуба бихьичӀого, захӀмат тӀечӀого щвезеги бокьула дуниялалъул боцӀи. РакӀалда ккечӀого добаса гӀинса гьадинго щвезеги бокьула дуниялалъул боцӀи, амма Аллагьас кьоларо гъоб. Щай кьолареб? Щайгурелъул Аллагьасда лъан букӀуна, нилъеха гъоб дуниялалъул боцӀи кодобе щванани, гъолъ нилъеца, нилъее зарал гьабизе рес бугеблъи. Гьеб лъан букӀуна Аллагьасда. Эл ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие вокьарав ва цӀунулила гъодин, дуниялалъул цинги гьеб шагьваталха, цинги руччабиги, цинги гьеб дуниялалъул боцӀи кинабго. Гьединго гъоб риваяталъул буго, цоги риваят буго хӀадисал Тирмизияс жиб бицараб: «إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ, Аллагьас жиндир лагъ цӀунула дуниялдаса. Нужер цояс, нужер цояв лъугьунев кинигилаха жиндир унтарасе лъим гьекъезе биччачӀого, кигӀан гъосие бокьун бугонаниги. Щайгурелъул гъосие тухтурас гъоб лъим бегьуларин абун буго. Гьаб нилъеца унтарав цӀунулев кинигиха, гъодинанго Аллагьас жиндие вокьарав жиндир лагъги цӀунулила, гъоб дуниялалъул боцӀи гъосие щвезе биччачӀого. Гьанже нилъеда лъала гӀемерал мисалал рукӀуна. Чанги руго ресалда дуниялалъул рокъо гӀадамал. Чанги гӀемер дандчӀварабги буго, бихьарабги буго. Мисалалъе, цо чияс сапаралъ къватӀив вахъунев вугонани, нилъеда лъалаха рукӀуна, мисалалъе, самолеталъул батӀи-батӀиял классал. Учузалги рукӀуна, цинги гьоркьохъеб багьаялъулги рукӀуна, хириялги рукӀуна. РукӀуна цо-цо гӀадамал, цинги гъоб бищун тӀасираб класс гурони къабул гьабуларел. Ну, гъозул гъолъие кьезе гӀарацги букӀуна, ресги букӀуна. Гъоб жо букӀунаха, цо сапаралъ вахъарав чияс лъала 2, 3, 4, 5 сагӀаталъ толеб нух букӀуна самолеталда. Гьебги гӀемерисеб мехалъ, дова рекӀарав чиясул доб нухда заман уна кьижун. Яги мисалалъе букӀуна, сапаралъ ва хасго хӀежалде гӀебеде араб мехалъ гостиницаби жиндир къваригӀел тӀубалеги букӀуна гӀадатияб багьаялде, букӀуна цинги гъобу гостиница дагьал чӀухӀалаб руго кӀудияб гӀемераб багьаялде. Гьанже гъоб тӀаса бищула гӀадамаз, гъолъул магӀна щиб кколеб буго? Гьанже аварагас гӀенекке, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасда гьикъараб мехалъ: «Я Бичасул Расул, دلني على عمل إذا أنا عملته أحبني الله وأحبني الناس». Я Бичасул Расул, дуца дида малъе, дуца дида абе гьеб гӀамал, гьеб гӀамал дица гьабураб мехалъ дун Аллагьасеги вокьулеб ва дун гӀадамазеги вокьулеб. Гьеб гӀамал абе дида абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما في أيدي الناس يحبوك». Дуца гьаб дуниялалъул рокъо зугьд гьабе. Ай, дуе цинги чара гьечӀого гӀураб къадар гьеб лъицаго тӀалаб гьабизе ккола, магӀишатги гьабизе ккола, дуниялги гьабизе ккола, гьаб дуниял тӀубазе жоха. ХутӀараб тӀадехун жибго те абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб мехалъ Аллагьасе мун вокьизе вуго. Гьединго дуца гӀадамазда кодоб бугеб жоялдаги хьул хьудуге мун. Цинги гӀадамазда мугъчӀванги вукӀунге мун. Гьеб мехалъ гӀадамазе мунги вокьизе вугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъолъул магӀна кканаха. Гьаб дуниялалъул рокъоса нилъеца, нилъее чара гьечӀого гӀураб къадар гьеб босичӀого гӀоларо чияс. Цинги дуниял гьабичӀоги тӀубаларо чияс. Гьалъул магӀна ккола, диналъул вацал, нилъеца дуниял гӀуцӀизе ккей диналъе заралги гьабичӀого. Гъолъ буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб бихьизабураб гӀаламат ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъе. Гьанже гъоб нилъеца бачараб мисалда рекъон, долго гъол ресалда ругел гӀадамазда мисалалъе абунани, гъоз бигьаго хвезабун толаха гӀарац нилъеда лъала кваналеб бакӀалдаги, цинги тукабазда гӀебедеги, цинги гъодинго жидего санагӀалъи гьабизеги. БатӀаго гъозда гӀайиб чӀваларо гъоб гьабулин абун, гъозе Аллагьас кьунги буго гъодин хвезабизе. Амма гъодиналго чагӀазда мисалалъе абунаниха цо 1000 гъурущалъул садакъа гьабила абун. Гъоза гъоб кӀудияб жолъун бихьула, гъоза гъоб захӀмалъула. Щай гъоб гъодин бугеб? Щайгурого, гъозда ккола ракӀалде гъодинаб мехалъ, доб кӀудияб классалъул, бищун тӀасияб классалъул, мисалалъе, доб самолеталъе билетги босичӀонани, доб хириялъун гостиницаги кквечӀонани, жив гӀадамазул берзукь, жинда лъалел чагӀазул цинги берзукь, жиндир къадру-къимат гӀодобе ккелин абураб пикру букӀуна гъозул. Ай, гъозул рекӀелъ дуниялалъул ургъел цӀикӀкӀараб буго ахираталъул ургъелдаса. Гъоб 1000 гъурущ садакъаде кьечӀонаниги гъосе расги ургъел букӀунаро. КьечӀого хутӀилародай абураб пикруги букӀуна жеги, кьечӀого борчӀилародай абун. Гъолъул магӀна ккола, гъосул рекӀелъ цинги диналъул ургъелалдасан, ахираталъул ургъелалдасан дуниялалъул ургъел цӀикӀкӀараб букӀин. Гьеб жо кколаха ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъе данде кколареб гӀаламат. Гьанже хадуги, хадусеб гӀаламатасан ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъе гьеб ккола Аллагьас жиндир лагъасе батӀи-батӀиял диналъул ратананиги, дуниялалъул ратананиги балагьал тӀаде тӀами. Гьеб бищун кӀудияб гӀаламатасанги батила гьеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инна гӀизамал жазаи магӀа гӀизамил балаи». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀо лагъасул даража, ТӀадегӀанав Аллагьас лагъасе кьолеб жаза, гьелъул кӀодолъи бараб букӀуна тӀаде биччараб балагьалъул кӀодолъиялда. «Ва инналлагьа тагӀала иза ахӀабба къавман ибталагьум». ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагьасе цо лагъ, цо пуланаб къавм бокьараб мехалъ Аллагьас щиб гьабулеб? Гъозе дуниялалъул боцӀиш кьолеб, гъол дуниялалда рахӀаталдайищ хьихьулел, гьалъухъ лъикӀ гӀенеккенилъ? Аварагас абулеб буго, Аллагьасе гъоб къавм, гъов чи вокьараб мехалъ, тӀаде балагь тӀамулила гъозе, тӀаде балагь тӀамулила. «Фаман радия фалагьу ар-рида, ва ман сахита фалагьу ас-сахату». Гьеб тӀаде балагь тӀамараб мехалъ разилъанищ, гъов Аллагьасул къадар буго, Аллагьас дида бихьизе хъвараб гуреб батӀияб жо гьаниб гьечӀо, щибниги разилъараб мехалъ, гъосаса Аллагьги разилъулила. Ццин баханищ гъосул, дида бугеб гӀайибги щиб? Ва шайтӀаналъ рекӀеде рехулел пикрабиха, цинги дун Аллагьас малъухъе хьвадулевги вуго. Дида гьеб балагь щайдай бачӀана. Гьагъадинаб пикраби рекӀелъ бакараб мехалъ, ццин бахараб мехалъ, гъосие Аллагьасулги ццин бугила. Гьелъ нилъер лъабабилеб гӀаламатлъун ккана ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьараб мехалъ Аллагьас гъосда тӀаде балагьал тӀами. Балагьал тӀамула батӀа-батӀияб къагӀидаялъ, цинги диналъулъги тӀамула балагьал тӀаде. Мисалалъе, вукӀуна чи жинда бажарараб къагӀидаялъ, жиндир квер гӀунтӀараб бакӀалдаса, цинги ниятги букӀуна бацӀцӀадаб жинца диналъе, исламалъе квер бакъулеб. Гьанже цо гъосда ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдаса гьагъадинаб нияталда хӀалтӀулев вугев чи, цо ваккула довасан гъосдехун хӀусуд бугев чи, хӀалхъубав чи, квалквал гьабула, цинги къварилъи гьабула, нухал къала. Гьанже асда ракӀалде ккола, жив гьаб хӀалалъ диналъе гӀологи хӀалтӀулев вуго. Цинги жинца гьадигӀан цӀакъ яхӀги бахъулеб буго, ниятги асул бацӀцӀадаб букӀуна, гьаб балагь жинда тӀаде щайда тӀамула абун, ракӀалде кколаро гъосда, гъов кантӀуларо, Аллагьасе жив вокьиялъе гӀоло балагь тӀаде тӀамараб букӀине. Гьелъинги балагьал тӀамула батӀи-батӀиял, батӀи-батӀиял хӀалги бихьула чиясул дуниялалъул рокъо, хӀал бихьула, мисалалъе, бечелъи кьун. Чанги-чанги руго гӀадамал, чанги-чанги руго мисалал, жал гьаб жодохъе бечелъи щвезегӀан, жодохъе гьаб жал ресалде рачӀинегӀан саламатал бусурбаби муъминзаби рукӀарал. Какги букӀана, кӀалги букӀана, кьуна Аллагьас бечелъи, рачӀана ресалде. Цинги гӀамал гьитӀинал рукӀарал чагӀи гӀамалги кӀодолъана, Аллагьасе гьабулеб динги цинги мукъсанлъана, хӀалбихьанаха Аллагьас гъосе бечелъи кьун. Яги хӀалбихьула Аллагьас гъосе мискинлъи кьун. ТӀаде факъирлъи тӀамула. Гъо бечедаб бугеб мехалъ, ресалда бугеб мехалъ, цинги цӀакъав вукӀарав чиха, садакъаги гьабулев вукӀарав. Цин тӀаде дагьаб мискинлъи тӀамулилан абун, гьанже жиндир садакъа гьабулеб хӀал гьечӀин абун, доб мехалъ 10 гъурущ кьолеб букӀун батанани, гьанже 1 гъурущ кьезе рес бугелъулха, гьебги кьоларо жиндир тӀаде, жив мискинав вугин абун, гьединги хӀалбихьула Аллагьас. Яги хӀалбихьула тӀаде сахлъи цинги кьола чиясе унтичӀого. Гьединго хӀалбихьула Аллагьас тӀаде унти биччанги. Унтараб мехалъ вукӀунав чи жив сахав вукӀарав анани жинца гьадинги-гьадингила абун, кьола Аллагьас сахлъи. Сахлъи кьураб мехалъ Аллагьас хӀалбихьула гъосул гъоб унтараб мехалъ абулеб жо битӀараб букӀанищ гъосулали. Гьединго мисалалъе тӀаде тӀамула, чиясе кьола Аллагьас, хӀалбихьула чиясул цо регӀараб заман кьола. Гьединго букӀуна, регӀулареб заман кьола Аллагьас. Дов РегӀулареб мехалъ букӀуна чиясул пикру, живго сагӀат регӀун вукӀарав вукӀана жинца гьадинги-гьадинги гьабилаан ха букӀараб абун. Виччала Аллагьас гъов, регӀизе тола. РегӀараб мехалъ, доб регӀичӀеб мехалъ букӀараб жо батуларо асул, хӀалбихьула Аллагьас гъодин. Цин нилъеда лъала Аллагьас нилъер хӀал бихьана батӀа-батӀайиса, цин нилъее дин гьукъана. БукӀана заман хӀукуматалъул, цин как базе биччалареб, гьаб диналъул бицинего биччалареб. Доб мехалъ хӀалбихьана Аллагьас дин гьукъун. Гьанже чӀахӀиял чагӀаз, умумуз абун лъалаха, цин доб дин гьукъизегӀан, гьаб инкъилаб, революция ккезегӀан гӀадамазул гьоркьо кӀудиял цинги диналъул чагӀилъун рукӀарал гӀадамал чанги-чанги чи кканила, доб инкъилаб ккун дин гьукъун хадусала, тӀоцебесеб цинги добасан амру бачӀарабго как баге, мажгитал къайла абун, тӀоцере гӀедегӀарал как бачӀого тезеги, рузмалда инчӀого тезеги. Чанги-чанги рукӀана нилъеда лъала, нилъер умумул, гьададинаб къагӀидаялъ дин гьукъананиги, къаси кватӀараб сардилъ, рахчунги, цин цоясул рокъо данделъунги таравихӀ гьарулел Рамазан моцӀалъ гьединалги рукӀана. ХӀалбихьанаха Аллагьас. Доб диналъе эркенлъи бугеб мехалъ, цинги диналъул кутакал цевехъан, диналъул хӀаракатчилъун рукӀарал чагӀи ратичӀо гъол, тӀасан батана гъозул гьабулеб жо. Цинги жакъад нилъер хӀалбихьулеб буго Аллагьас диналъе эркенлъи кьун. Жакъадги нилъ цӀакъа руго. Лъаларо Аллагьас хадубехун щиб хъван бугебалиха, лъикӀаб хъван батайги, гъоб къо тӀаде бачӀараб мехалъ, хӀакъикъаталда лъала чиясул гӀамал, гьанже гьаб эркенлъи бугеб мехалъ гьабулеб жо жинца гӀадамазги гьабулеб букӀиналъищ гьабулеб букӀараб, яги унго-унгосайищ гьабулеб букӀараб? Ил батӀи-батӀияса хӀалбихьулеб бакӀ буго дуниялалъул рукъ. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Ниса нужер унго-унгоги хӀалбихьизе бугила, тӀаде мисалалъе хӀинкъи тӀамун, тӀаде мисалалъе ракъи тӀамун, цинги боцӀи чурун, кодоб букӀараб боцӀи нужер чурун, хвезабун. والأنفس, нужеда гьоркьосан цинги нужер мисалалъе лъимал, гӀагарал, рокъоса чагӀи хвезарун, батӀи-батӀиял тӀаде нигӀматал кьун. Гьанже абулеб буго Аллагьас: «وبشر الصابرين», гьеб кинабго тӀаде хӀалбихьи бачӀараб мехалъ, дуца рохел бице сабру бугел гӀадамазда. Нилъеда ракӀалде кколеб жо букӀунаха гӀемерисеб мехалъ цо чиясе, мисалалъе, тӀаде бачӀана балагь, цо захӀматаб балагь бачӀана, яги унтана чи. Нилъеда абула: «Ва, цо батилаха гьасул Аллагьасда аскӀо гьалда рекъараб гьабураб мунагьилан», – абун. Гъоб жо нилъеда бичӀчӀанаха, нилъеда бицана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде тӀамулеб балагь лагъасде букӀунеблъи, гъосул, гъов Аллагьасе вокьиялъул, лагъ вокьиялъул гӀаламат. Жеги-жоги Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «إن الرجل ليكون له عند الله المنزلة فما يبلغها بعمل». ХӀакълъунго, цо чи вукӀунила, гъов чиясе Аллагьас хӀадур гьабураб цо даража, макъам букӀуна жиндаго аскӀо. Гьагъаб даража-макъамалде гъов лагъ щоларо кинаб гӀамал гьабунги, кинаб гӀибадат гьабун, кинаб кӀал ккун, цин кинаб как банги гъоб даражалде вахунаро гъов лагъ, Аллагьас гъосие хӀадур гьабураб. «فما يزال يبتليه بما يكره حتى يبلغه إياها». Аллагь тӀаса унаро, гъосда тӀаде тӀамула балагь, унтизавула. ТӀаде цинги цоги къварилъи тӀамула, рокъоса чагӀи хвезарула, лъимал хвезарула, гьал киналго балагьги тӀаде тӀамун, гьанже щолила гъов лагъ доб Аллагьас асие хӀадур гьабун букӀараб даражаялде. Кинаб гӀамал гьабунги, кинаб тӀагӀат гьаб, гӀибадат гьабунги, гъоб даражалде щоларо гъов. Гъолъ Аллагьас тӀаде тӀамураб балагьалъе сабру гьабун гурого. Гьединлъидал нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, бищунгоги цӀакъ Аллагьасе вокьулел лагъзал кколаха гьаб халкъалъ, махлукъаталъул аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам. Цинги нилъеда лъала гьединго аварагзаби бищунго цӀакъ тӀаде балагь тӀамурал гӀадамал рукӀинги. СагӀд ибн Абу Ваккас абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинца абунила: «Я Расулаллагь, أي الناس أشد بلاء؟» Я Бичасул Расул, гӀадамазул бищунго цӀакъ тӀаде цӀикӀкӀун балагь тӀамулел гӀадамал щал абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الأنبياء», аварагзаби ругила гьел. Нилъеда кколаха, бищун Аллагьасе рокьулел лагъзал руго аварагзаби, тӀаса рищарал лагъзал руго гъол. Цин гъодин ругеб мехалъ, гъол дуниялалъул рокъо рахӀаталдаги хьихьулел, Гъодинаб нилъер гъоб логикаха, нилъер гӀакълуялъ гъодин къабул гьабулаха гъоб. Амма аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун Аллагьасе рокьулел лагъзалги аварагзаби руго, гьединги ругеб хӀалалъ бищун цӀакъ цӀикӀкӀун тӀаде балагьал тӀамулелги гьел руго. Хадуги абулеб аварагас: «ثم الأمثل فالأمثل». Цинги гьезда хадусеб даражаялъул рахъалъ гьезда хадусел хириял, гьезде букӀуна тӀаде тӀамулел балагьал. Цинги гьезда хадусел, цинги гьезда хадусел. Хадуги гӀенекке: «فيبتلى الرجل على حسب دينه». Чиясе тӀаде балагь тӀамула жиндир диналъул къадаралъ. «فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه», жиндир дин къвакӀарабги батанани, жиндир иман щулияб, кьурулареб иманги батанани, тӀаде тӀамулеб балагьги кутакаб букӀунила гъосие. «وإن كان في دينه رقة», диналъулъ тӀеренлъи батанани, диналъулъ загӀиплъи батанани, «ابتلي على حسب دينه», жиндир диналъул къадаралъ гурого гъос тӀаде балагь биччаларила. Щайгурелъул, гъов Аллагьас доб кӀудияб макъамалде вахине хӀадур гьавурав лагъ гуро гъов. Дол аварагзаби гӀадин, аварагасда хадусел цоги-цогидал вализаби гӀадин. Гъов вуго иманан загӀипав чи. Гъов вуго диналъулъ тӀеренав чи. «فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة». Цинги гъосде тӀаде балагь рещтӀун-рещтӀун тӀаса унаро, хӀатта ТӀадегӀанав Аллагьас гъосул ирга щвезабизегӀан гьеб бакӀалде гъов вукӀуна ракьалдаса хьвадулев, тӀаде-тӀаде балагь биччалев-биччалев, цо къоялъ гъосул цониги мунагь хутӀуларо тӀада. Гьедин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда. Нилъеда лъала гьаб хӀадисалъул нилъее цинги мисал, хӀакъикъаталдаги вукӀанаха нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун тӀаде балагь тӀамаравги аварагзабазул гьев вукӀана, щайгурелъул гъов Аллагьасда аскӀов бищун хирияв, бищун Аллагьасе вокьулев, бищун Аллагьасда аскӀов даража кӀудияв гъов вугелъулха нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда лъалаха аварагасул рукӀарал лъималазул, анкьго лъималазул анлъго лъимер хвана авараг чӀаго вукӀаго, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго вукӀаго, аварагас жинцаго рукъана хабалъ. Нилъеда гьоркьор ратила цо-цо чагӀи, жодоца жодор лъимер хабалъ лъезе ккарал. Нилъедаго гьеб щун батичӀунани, нилъеда гьел чагӀи рихьана, гьезде щвараб хӀалги бихьана нилъеда. Гьеб нилъее жакъа бицине бигьаяб буго, амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго анлъго лъимер хабалъ лъезе ккараб мехалъ, гьеб жо гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Гьеле гьединаб хӀал бихьана ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, щайгурелъул гъоб Аллагьасул къагӀида гъодинаб буго. Гьаб дунял манзил къокъаб жо буго. Гьаниса нуцӀаги рахун доб нуцӀиха къватӀире унеб. Доб ахират буго жинди абадияб, ахир гьечӀеб жо. Доб рокъоб хӀалкӀванагӀан къадаралъ жиндир даража тӀадегӀанаб букӀинзе, Аллагьас жиндие вокьулев лагъас тӀаде балагь тӀамула. Гьаб дуниялалъул рокъоса жинда тӀад мунагьго гьечӀонаниги, нилъер цебехун хӀадисалда бицараб къагӀидаялъ, Аллагьасда аскӀоб букӀуна гъосие хӀадур гьабураб даража, гьагъаб даражаялде гъос щоларо гъоб балагьги тӀаде тӀамун гъолде сабруги гьабун гурого. Эл гъов Лукъманул ХӀакимица жиндир васасда абулеб буго, насихӀат гьабулеб буго: «يا بني إن الذهب والفضة يختبران بالنار». Я, дир вас, доб меседалъулги гӀарац-сереброялъулги гъоб къачӀалила, гъолъул хӀал бихьулила, гъоркьоса гъоб чороклъи, примесь нахъе бахъулила гъолъул цӀадудалъун. Чороклъи. «والمؤمن يختبر بالبلاء». Муъминчи вацӀцӀад гьавула балагьаздалъун. ХӀакъикъаталда гьедин бугезеги бугоха. Цинги гьалъул магӀна кколаро, диналъул вацал, мисалалъе, нилъеца дуниялалъул рокъого БетӀергьан дие дуба гӀазаб кьечӀого тезе, гьаниб кье гӀазабилан магӀна кколаро гьалъул. Гьеб жо гьаризеги бегьуларо, гьеб гьаризе битӀунги гьечӀо. Гьарун гьеб нилъеда, нилъеца гьабураб мунагьалда рекъон, щинаб къоялъ гьабулеб нилъер, щинаб лагаялъ гьабулеб мунагь, лахӀзата, заманасан заманалдеха. Гьел мунагьал гӀемерал руго. Гьагъалда рекъон Аллагьас нилъее гьаб дуниялалъул рокъого гӀакъуба кьун гьеб нилъеца хӀекколаро, нилъеда гьеб бачизе кӀоларо. Алъул магӀна кколаро, цинги доба кьевулеб гӀазаб жинди гьаниго кьун тела абураб магӀна гуро алъул. Гьелъул гӀаксалда, мисалалъе, цо гьадинаб хӀадис буго. Цо Анас бин Малик абулев сахӀабияс абулеб, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир асхӀабзабазул цояв унтарасухъе ваккизе анила. Ваккизе щвараб мехалъ, цевехун асда вихьунги вукӀарав, лъалевги вукӀарав асхӀаб, ваккизе щвараб мехалъ гьав вугила цинги цӀакъ хӀалакълъун, тӀеренлъун, доб хӀинчӀ гӀадинлъун вугила хӀалакълъиялъул кутакалъ. Гьанже гъов лъалев вукӀаравги, гьанже вугевги асхӀабияв вихьараб мехалъ гъосда гӀажаиблъиги гьабун, аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьал кунта тадгӀу бишайин ав тасъалугьу ийягьу?» Дуца цо щибнигӀаги жо гьарун букӀанищила Аллагьасда? Дуца щибнигӀаги жо гьарун дугӀа букӀанищ Аллагьасдехун? Гъос абулеб буго, букӀанила жинца. «Кунту акъулу: Аллагьумма ма кунта мугӀакъиби бигьи фил ахирати, фагӀажжилгьу ли фид дунья». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дие ахираталда кинабгӀаги гӀазаб кьолеб батанани, кьезе хӀадурун батанани, дир гӀамалазухъ, дир мунагьазухъ, дуца доба кьечӀого дие гьанибго кьун те абун гьедин гьарулеб букӀанила Аллагьасда кидаго. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бетӀерги кӀибикӀун абулеб буго, «СубхӀаналлагьилан» абун, гӀажаиблъи гьабунха. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла тутӀикъугьу ав ла тастатӀигӀугьу». СубхӀаналлагь, дуда гьеб жо кӀвеларо хӀехьезе, дуца гьеб жо баччуларилан абулеб буго аварагас гъосда. «Ва ла тӀакъата лака бигӀазабиллагьи», Аллагьасул гӀазаб бачизе кӀвеларо дуда гьаб дуниялалъул рокъоб, гьеб дур мунагьазда рекъон тӀаде гӀазаб тӀаманани. «Афала къулта», дуца щай абичӀеб Аллагьасда гьедин гьаричӀого, гьадин щай Аллагьасда гьаричӀеб: «Аллагьумма атина фид-дунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабан-нар». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун тӀовитӀе дуниялалъул рокъоги лъикӀаб нухдасан, битӀараб нухдасан. Гьединго дуца дун тӀовитӀе ахираталдаги. Дуца дунги цӀуне жужахӀалъа, гьедин щай дуца гьаричӀеб? Гьеб мехалъ аварагас, фадагӀаллагьа лагьу фашафагьу. Аварагас Аллагьасдаги гьарун, цинги гьав дир умматалъул, гьав дир асхӀабасда дуда гьаризе лъан гьечӀо, БетӀергьан, дуца гьав сах гьаве, дуца гьасие сахлъи кье абун Аллагьасдаги гьарун сах гьавунила гъов. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Цинги букӀуна, мисалалъе, чанги-чанги жоха жинца гьабураб мунагьалда рекъон дуниялалъул рокъобго гӀакъубаги гъолъухъ гӀазабги Аллагьас кьун толеб. Гъодин гъоб кьей лъикӀабги буго, гьебги Аллагьас лагъ вокьиялъул гӀаламатасан ккола. Щайгурелъул хӀадисалда бачӀун буго имам АхӀмадица бицараб, ГӀабдулла бин Мугъаффал абулев чияс абулеб буго, цо пуланав чиясда дандчӀванила цо пуланай чӀужугӀадан, доб ислам бачӀинегӀан цебехун жиндир лъикӀаб гуреб хьвада-чӀвади букӀарай. Ай, зинаялъул агьлу йикӀанила гъой. Гъойги дандчӀван, доб ислам бачӀинегӀан цебехунгоха, ислам босизегӀан цебехунго букӀараб жо гъойги дандчӀван. Цинги доб жинца ислам босун букӀинги цо рекӀедаса бикъун, шайтӀаналъ васвасги гьабун, ас байбихьана гъодехун махсаро гьабизе. Дой цее лъалей йикӀарай, чанги авгу дандчӀварай гӀаданха. Жеги-жоги хӀатта гъос гъоде квергицин битӀанила. Гьанже гъодин гъос квер битӀараб мехалъ, гъой гӀаданалъ абулеб буго, гӀажаиблъи гьабунха, ТӀадегӀанав Аллагьас нахъе босун бугила ширк. Гьаб куфругин Аллагьас нахъе босанила, Аллагьас исламги бачӀанила, дуца гьабулеб щибила абун. Гьанже вигьарав ав хӀинкъиялъул кутакалъ тӀурулев вуго васа нахъе. Нахъе балагьун, цебе балагьун, гьадин тӀурулев вугев чи цо сверуде щвараб мехалъ, асда бихьичӀого, асда халлъичӀого, доб сверуда букӀараб къеда гьумерги кьабун, гьурмаса биги чвахун, асда ракӀалде кколеб буго, дица гьаб хабар бицине дун ина аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дица кинабго жо бицине аварагасда. Унев вуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул Расул, гьадинги-гьадинги ккана абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Анта гӀабдун арадаллагьу бика хайра». Мун вугила лагъ, Аллагьас дуе лъикӀлъи гьабизе бокьарав. Дуца гьабун буго гьадинги-гьадинги мунагьха, Аллагьас дуе гьелъухъ гьанибго дуниялда бокьун тун буго гьеб. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иза арадаллагьу гӀазза ва жалла бигӀабдин хайра, гӀажжала лагьу гӀукъубата занбигьи». ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьараб мехалъ цо жиндир лагъасе лъикӀлъи гьабизе, жинца гьабураб мунагьалъухъ гӀакъуба Аллагьас дуниялда бокьун тола гъосе, доба кьезе течӀого. Гьанже цоги нилъ кантӀизе ккараб жо. «Ва иза арада бигӀабдигьи шарра, амсака гӀалайгьи бизанбигьи». Амма Аллагьасе бокьараб мехалъ жиндир лагъасе квешлъи гьабизе, Аллагьасда аскӀов цо пуланав лагъ талихӀ къарав вугеб мехалъ, мунагь гьабулев вукӀуна, гьабулев вукӀуна, гьабулев вукӀуна, щибниги Аллагьасул рахъалъ гъосе дуниялалъул рокъоб кьолеб гӀазабги букӀунаро, гӀакъубаги наказаниеги букӀунаро. حتى يوفى به يوم القيامة كأنه عين, абулеб буго аварагас, къиямасеб къоялъ кинабго тӀубанго камилго гъосие гӀакъуба-гӀазаб кьезе букӀине, гӀайрун кинигиха, гӀайру абулеб жо кколеб буго, гъолъул цо риваяталда рекъон, доб Мадинаялда бугеб мегӀер, ай, гъоб мегӀергӀанги кӀудияб къагӀидаялъ гъосие гӀакъуба-гӀазаб кьезе толеб, доба ахираталда гьанив виччавихъан толеб гъос щибниги гъоб жинца гьабураб мунагьалъухъ, жинде щибниги гӀадлуги гьабичӀого. Гьел аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا رأيت الله يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب، فإنما هو استدراج». Дуда бихьараб заманалъ ТӀадегӀанав Аллагьас цо лагъасе кьолеб дуниялалъул магӀишат боцӀиялдаса гӀасилъулевги вуго, квешги хьвадулев вуго. Амма Аллагьас гъосие кьолеб буго ризкъиги боцӀиги. Дуда лъайила Аллагьас гъов чи гуккулев вукӀине. Дуда лъайила Аллагьас гъов чи гуккулев вукӀине. Гъосда кколеб бугила жив лъикӀав вукӀиналъ. Жив гьадин лъикӀав вукӀун гуревани жинди Аллагьас боцӀи кьезе букӀанищ, Аллагьас жинди гьадин рахӀатаб гӀумру кьезе букӀанищ абун гъосдаги букӀунила ракӀалда. Гъов чи вукӀунила Аллагьас гуккулев. Жинда Аллагьас ццин бахъарав чи вукӀунила гъов. Гьаниб гӀакъуба щибниги гӀазабги кьечӀого, дове щвараб мехалъ гъолъул тӀубараб камилго гъосие гъолъухъ гӀакъубаги гӀазабги гьабизе букӀине. Хадусеб, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъвокьиялъул гӀаламатасан цоги гӀаламат ккола. Аллагьас жиндир лагъасе квербакъи, къуват кьей, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама суннат кквезе. Гьаб хӀакъикъаталда цинги кӀудияб отдельно батӀаго рехсей гьабизе бегьулеб тема буго гьаб, щайгурелъул нилъер щинаб ишалъулъ, щинаб вагъа-вачариялъулъ буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьабулеб букӀараб къагӀида. Цинги кваналелъулги буго, вегулелъулги буго, тӀаде вахъунелъулги буго, рокъо хъизан-лъималазда аскӀобги буго, гьаниб мажгиталдаги буго, цинги гӀадамалгун кӀалъалеб мехалъги буго, телефоналъулги руго, сундулго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама суннатал руго. Гьегъаб суннат нилъеца кколеб батанани, нилъ гьаб гьабулеб гӀамалалъухъ аварагасда нахъ рилълъунел ратанани, мархӀабаха, мархӀаба. Аллагьас гьел кьурил лагъасан кканаха мун. Щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Дуца абе, МухӀаммад, гьел дур асхӀабзабазда: нужее Аллагь вокьулев ватанани, дида аварагасда нахърилълъа абе гьезда, гьеб мехалъ Аллагьасе нуж рокьизе руго. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас, Аллагьасе лагъ вокьи хурхизавуна гъов лагъасе авараг вокьиялда, ай аварагасул нухдасан иналда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат кквеялда. Гьелъе цинги гьеб буго цогиги гӀаламат, аварагасул суннат кквей ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъе. Хадубги гьеб гӀаламатасан ккола, пуланав лагъ, пуланав чи гӀадамазда гьоркьоб къабулалъун вукӀине. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أحب الله العبد نادى جبريل». Аллагьасе цо лагъ вокьараб мехалъ, Аллагьасе цо лагъ вокьараб мехалъ ахӀула Жибриласде: «إن الله يحب فلانا فأحببه». Аллагьасе цо пуланав чи вокьулев вугин, Жибрил, дуеги вокьа гьев. فيحبه جبريل, Жибриласеги вокьулев гъов. Гьанже ахӀула Жибрил малаикасги зобалалъул агьлуялъе: «ХӀакълъунго Аллагьасе пуланав лагъ вокьулев вуго чи, нужееги вокьайила», – абун. Гьеб мехалъ вокьулев гъов зобалалъул агьлуялъеги, Аллагьасеги вокьана, Жибриласеги вокьана, зобалазул агьлуялъеги вокьана, гьадин вокьараб мехалъ, ثم يوضع له القبول في الأرض, гьанже гъов лагъ лъугьунила ракьалда тӀад гӀадамазда жанив жо къабулав чилъун. ГӀадамаз жинда пикру данбалев. Жинца абураб жо гӀадамаз къабул гьабулев. Цинги жиндихъа насихӀат гьабун, жиндихъе гӀадамал рачӀунев. Гьебги буго цоги цо гӀаламат ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъ вокьиялъе. Ва ахирисебги гӀаламатасан ккола, хириял диналъул вацал, гьабги нилъер заманалъул унтараб суал бугоха хӀакъикъаталда, чиясул рекӀелъ букӀунгутӀи Аллагьасул вализабазехун тушманлъи, Аллагьасул вализабазехун рокьукълъи. Жакъа нилъеда бихьулеб бугоха, интернеталда бихьулеб буго хасго, халкъалда жаниб машгьураллъун ругел, халкъалъго жеги-жогисул диналъул кӀудиял, цо кӀварго гьечӀел чагӀаз гьавни хӀакъикъаталда унго-унго бусурбанчи вуго, муъминчи вуго, гьав чин Аллагьасул вали вугин абун тарал чагӀи, гӀелмуги цӀаларал, цинги цӀаларалин таралха ругел чагӀаз, цинги гӀарцудалъун гӀарцуе гӀоло батананиги, цинги хӀусудалъе гӀоло батананиги, хӀалхъублъиялъ кинса батананиги Аллагьасул вализабаздехун гьабулеб буго, рагъ нилъеда бихьулеб буго. АгӀазаналлагь, гьеб бугоха хӀакъикъаталдаги унго-унгояб кӀудияб гӀаламат, гъов чи Аллагьасе вокьуларев, Аллагьасда рихарав, жеги-жоги Аллагьасда данде рагъ барав лагъ вукӀиналдаса. Аллагьас гьелдасан цӀунаги. Гьал рехсаралъун ругел гӀаламатал рукӀинзе, данделъизе, Аллагьасе нилъ рокьизе, гьеб бугоха нилъер гӀамалалда бараб, нилъер хьвада-чӀвадиялда бараб, гьелъулъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасе рокьулезулъ нилъги ратайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.